FM. Twicokera, uri rwaria rwa Azimio na Kenya Kwanza rwitite na mbere, nende atongeria bamwe ni bonekanite kuuya rwaria ruu, naria munini wa rais Rigathi Gachagua nende onekete kumeneria rwaria rwa Azimio bunene, akiuga nende ni barikanie na Raila ndebene na uti nkethi ikabwithika kenda thiri yithira ikioneka. Untu buu ni butiite Akenya batikumenya nene ati gukethira kwikara, nibi bikethira biciarwa, nontu rwaria ruu rutikwithira rwikinyanira kwa iita, na ruria rungi ni rwithire rukiremwa na kaitene ka batikumenya nimbi yongwa ikethira iciarwa kiri nyumba ya micemanio ya Bomas. But at the end of the day, utaimbiwa wimbo. Miario iria kuumania na atongeria ba rutere rwa thirikari rwa Kenya Kwanza na ruregani rwa Azimio, kinya nyuma ya rwaria rwa ngwataniro rwa Bomas kwambiria, yomba kuremia na kwangaratania rwaria ruru rwa ngwataniro. Na tulikubaliana na nyinyi. Nyuma ya gukujirwa gwa ukiru bwa siasa iji gwa kagita ga ntuku inkai, miario iji ya ntere iji cio ijiri nandi niambiritie gukujirwa, nabio biuri bikethirwa ngwataniro ikonora bikingira Akenya. Tumeelewana? Mathikone ja ng'ina wa mubunge wa Mwala, kauntine ya Machakos, niwe Vincent Musyoka kana Kawaya kiumia giki, munini wa rais Rigathi Gachagua nonekere kuugia rwaria ruru, akiuga ati guti no rwitite na gutikio gikauma ku. Hii mazungumzo yanaendelea, inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mngoje, there is nothing for you to wait from there. Huyu Raila hakuna kitu anatafuta, alitaka tumpatie serikali nusu mkate, tukasema hakuna. Alitaka ati handshake, tukamwambia hakuna. Asema apatiwe ambassador tatu, tukamwambia hakuna. Tukasema, "Ukitaka pesa kidogo ya kukula, we can discuss." Ukienda nyumba, aende akiendanga. And nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Sasa, ile mazungumzo Kalonzo wametumwa, hakuna kitu hapo ya kuzungumza. Raila tayari atasema mambo yake. Alimalizia Mombasa. Hii ni mambo tu ya kuzungusha Wakenya. Kuzungusha Wakenya. There is nothing. Akiaria ntuku iu kiri kiatho mwanya ntere cia Nakuru, nawe mutongeria wa nthiguru William Ruto oneka kugwata munini wawe mbaru, akiuga ati rwaria ruu rwa rutongeretwe ni Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wa ni rwa Azimio kugeria kwona gichunchi kia thirikari. Kwa sababu kuna majamaa bado wanatuzungusha ati wanatafuta kazi. Ati wanatuzungusha ati tuongee. Ati ndio kazi ipatikane sijui wapi. Ati kazi ya nani? Ati kazi ya nani? Ati nusu mkate, sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka hii mambo ya tuendelee na mambo ya nusu mkate sijui na sijui nini? Ah, bana, hiyo watu nimeambia wakwende kabisa. Ruto ariuga kinya guti maandamano kairi jakathithika, akiuga ati baria bakwenda nonga baandamane na nja ciao, na aria nkuruki agerete Raila migwi na kuuga ati kanya ga kithurano ni kathirire, na nandi ni kagita ga gwitira Akenya ngugi. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi, hii watu wasituletee mchezo. Wacha tupange kazi, tuende mbele. Ama namna gani? Ile nimewaambia vile vile, ati mambo ya kupanga maandamano, ati ya kulete fujo, ati kuharibu mali ya wananchi, ati kuharibu mali ya mama mboga, ati kuharibu biashara ya watu, ati mpaka vijana wanapigana na polisi, ati wanapiga polisi mawe. Mimi nimewaambia hiyo sio Kenya ambayo tunataka. Kenya ni nchi ya amani. Igoro nyuma ya ngavana wa Karajo wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya na ekuru bawe gwikirwa mpini ni maabisa ba kurwa na ungumania ba EACC, atongeria ba Azimio ni baraciumiria na kumeneria thirikari bakiuga ati ja ni mantu ja siasa. And we know that this is all political machinations and trying to intimidate people. As you know, even last time when the president was in Western Kenya, because the people of Western Kenya are asking tough questions about this government, they try to even arrest honorable souls, and then they claim that you want to disrupt a presidential function. Bakiaria mathikone ja muntu umwe uria woragirwe maandamanone ntere cia Kamba, atongeria baba Azimio nkuruki ni bameneretie bunene Rais Ruto na munini wawe, bakiuga ati neka bagukenera ikubi ya Kenya na batume ikanukia ati bageta na mbere gutetera kioto gia Kenya. Katika hii serikali, kifo, damu ni kawaida. Tumepoteza zaidi ya Wakenya, sio 72, kwa sababu mimi niliambiwa na mtu ya kwamba ile siku ambayo Brian alienda, na mimi sidanganyi, mtu kutoka Kenyatta National Hospital kwamba maiti karibu ya 100 ilibwagwa huko na polisi. Hiyo siku moja tu. Munini wa Rais Rigathi Gachagua akiaria, nkuruki naugite ati rwaria ruu rwa rugwita na mbere ni rwa kuguna Raila aki, akiuga ati Kalonzo, uria niwe utongeretie rutere rwa Azimio rwariene ruru, atikugunika kinya no nambi. Nao ametafuta rais juzi. Hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea. Aliongea mambo yake. Yes. Hakuna kitu ya Kalonzo alitaja. Aliongea mambo yake, ya mtoto wake, ya bibi yake, ya watu yao. Sasa, hii mazungumzo ametuma Kalonzo. Pale kwa agenda hakuna maji ya Ukambani, hakuna mbolea, hakuna barabara. Kwa hiyo mazungumzo nini iko hapo, nini Wakamba? Kwa hiyo mazungumzo, mambo ya server ni yenu? Ni yenu hiyo? What is Kalonzo talking there on your behalf? Kigomanone kia magavana nyuma ya miario ya ambassador wa Amerika Kenya, niwe Megan Whitman, Raila Odinga namumeneretie na kuuga kinya bakaandikira nthiguru iu kenda kumweberia kethirwa mubalothi uju ageta na mbere na rwaria rwa gutonyera Kenya. I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. We want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country. Rais Ruto na munini wawe amwe na bo ni bonekere kuthurwa ni miario iji ya Raila na kumumeneria bunene, bakiuga ati neka bakwenda kurithania Kenya na Amerika, na nthiguru iu ni mucore umunene wa Kenya kibiashara. The unprovoked and unwarranted attack on the US ambassador to Kenya, Meg Whitman, is as a result of people being allergic to the truth and the reality. They observed and were clear that the election was won fair and square, and it was open, democratic, and meets the best international standards. The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. We would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. We have huge investments from Germany. We have huge investments from other countries. We must know what are our interests, and we must secure those interests. Kiuria kiria kinene miromone ya Kenya nandi ni kethirwa rwaria ruru rugeta na mbere, kana kethirwa rugaciara matunda, kana rukarema ta rwa rwa mbere rwa bipartisan. Morgan Mwiti, Garu ya Siasa, Weru TV.